Seperti inilah kondisi rumah di kawasan Bumisari, Rawapitu, Tulang Bawang, Lampung, pasca diterjang hujan deras disertai angin kencang pada Jumat malam. Setidaknya dua rumah mengalami kerusakan yang sangat parah, atap bangunan ambruk dan menimpa peralatan rumah yang berada di dalamnya. Saat kejadian, pemilik rumah masih tengah di dalam rumah. Beruntungnya, ia mendengar detik-detik rumahnya hendak ambruk. Ia sempat melarikan diri. Namun, saat melarikan diri, ia tertimpa material rumah hingga mengalami luka-luka ringan di bagian tangan dan kakinya. Kejadian ini kan begitu angin dan langsung metu aku mas. Oke. Metu terus dilalah ya minggu karo sing kuwasa lah sing jelas. Nah, terus dilalah aku bengok-bengok karo mamaku wong wis gruduk. Mamaku ndilalah aku baterai ngene, terus ndilalah iso metu ngono lho Mas. Nek ora iso metu iki mau paling wong dek nang kene iki posisine iso keburan lemari deh. Iku. Berarti Cara dek iki mau randang metu, ya mbuh nek ketimpa kayu iki juga ya mandan lumayan. berarti ketika angin di dalam semua Pak ya? Nang jero kabeh Mas. Saman sempat lari, ibu mboten. Ibuke ndilalah aku terus baterai terus dek metu. Ibu ketimpa apa Pak? Tangane karo sikile. Ketimpa kayu nggih. Agus Roso, seorang sekretaris desa, mengatakan tak hanya di desa Bumisari saja yang diterjang angin kencang, namun ada dua desa lagi, yakni desa Duta Yosomulyo dan desa Gedung Jaya. Agus menambahkan selain dua rumah ambruk, ada beberapa kerusakan ringan dan pohon tumbang di Bumisari. Kronologinya Pak? Kronologi kejadian pada Jumat malam atau malam ini, kejadian itu bermula dari pukul 7 atau setelah habis maghrib terjadi hujan deras disertai petir, dan puncak hujan itu terjadi pada pukul 8:45 hingga di kampung kami ada dua musibah, yaitu ini rumah ini rusak parah dan rumah sebelah juga rusak parah, masih dua orang, yang satu laki-laki pemilik rumah ini dan yang satu adalah ibu-ibu pemilik rumah sebelah. Ya, kondisi rumah yang rusak parah dua, sementara tadi kami dengar dari warga ada satu, cuman di bagian belakang aja yang ringan. Untuk informasi saat ini kami masih mengetahui baru sekitar 3 desa yang kena, jadi Duta Yosomulyo, Bumisari, dan Gedung Jaya. Jauhar Ahmad melaporkan dari Tulang Bawang, Lampung.